Hi Pathian in kan siapa thinlung ah hna a ṭuan tiin ka zum ih, cunah sim ding ciamco le rel ding ciamco khal cu thiam ciamco in nei ciamco lo khal sehla, nunnak ih thazaang ngahmi te malte takte, minute paingte ka run rel ding ih, cun sermon a rei lo viau ding ruangah, ṭha tein rak ngaisak ding khal in Bawi Khrih hming in ka lo dil duh ve hai a si. Hmaisa Baibal siarnak ka run nei ding. Kan tunzan thazaang kan lak tlang dingmi Baibal cu Hebru bung 13 cang 8. Hebru bung 13 cang 8. Jesuh Khrih cu mizan, tuihsun le a kumkhua in a keel ringring a si. Mirang ṭong in ka run siar ding ih, "Jesus Christ is the same yesterday and today and forever." Kan sermon pawl hlannak ka run nei ta ding. Cungnungbik kan Pa kan Pathian kan lung a awi, tunsun ah tla siseh, nangmah in himi Grace Church tla tunzan ah Pathian thu thawn thazaang lak tlang theinak caan ṭha caan sunglawi in pek ih, tunzan ah tla siseh, na fanu hmurka hmangin ka rel dingmi pawl tla hi nangmah in thluasuah sak awla, pakhat ciar thinlung ciar ah nangmah in thazaang in pek le sar hram dingin na kutsuah lo hlan na Fapa Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan kiang kan kap kan zoh asile thleng awknak hi a um ringring a si ih leilung tlun dan a si ih nikhua tla kan zoh asile tunni ruah a sur ih thaini a tlang ih tivek thotho in a bang aw ringring thei lo. Ih tuizarh sung tla hi kan nikhua kan zoh tikah a ṭha lo zet ih ruah a sur carcar ih tunzarh, hmaizarh sungte hi ziang ha kan bang ding ti a rel thei lo ih cun nikhua kan ti tikah season ti, ruah sur caan a um ding, snow a tlak caan a um ding, cun ni a tlang caan, summer caan tla a um ding. Cuvekin nikhua tla hi a bang aw lo a si. Cun kan vun zoh sal lala tikah thil le ri pawl tla hi kan zoh tikah, thilri tla hi kan hman lo a rei asile a rei cun a mawih ih, ei le in pawl khal seh, USA tla cu an fel em em ih health department pawl in expire date tla hi an ret ṭheh ih cuvekin ei in pawl tla hi expire thei ringring a si ih cunah thil hi a hmun lo dan zia hi thil le ri tla hi kan hmu thei ih cun cawhnawi tivek tla hi a ṭhat sung hi a rei lo em em ih, rei lo te ah expire sal ih, cun pawnghmuk tivek tla kan lei asile expire date hi a um ringring ih, khami expire date hnu lam ih kan ei asile cu, kan ei ih kan in asile cu kan taksa hrangah tla ṭha lo ruangah, himi health department pawl in expire date hi an ret ṭheu a si. Cuvekin thil le ri nikhua kan zoh tla le, pohman in um thei ringring lo. Pathian ih tikcu caan a kimte ah ruah a sur ih ni a tlang vekin thil le ri ah tla siseh, a hmun thei ringring lo, pohman te um thei ringring lo mi si ih ni khatkhat cu expire le thotho ding dinhmun a si ih cunah kan dinhmun pawl tla hi positions, kan minung kan si tikah zozo khal dinhmun kan nei cio ih zozo khal siseh tuini ah sang zet ah an um ko na, a thaizing ah niam zet ah an tla lala tla si thei ih kan position, kan dinhmun pawl tla hi a rel thei lo ih tun kan dung kum kum le kan dung ṭham ṭham le lam ih hrilawknak tla kan zoh asile, president tla mi a dangdang an thleng awk ih cuvekin position tla a bang aw lo ih tun ṭum ah Donald Trump a lal ih next term ah a lal leh ke maw ti tla kan rel thei lo ih cuvekin position kan dinhmun tla hi pohman in a um thei lo. Cuvekin a thleng aw ringring mi leilung tlun ah kan um. Cun nikhua thilri kan position kan dinhmun pawl pohman ih a um thei lo vekin kan minung pi pheiphei tla cu, minung pheiphei tla cu thleng awk ol bik kan si ih thil ziangtinkim hnakin, kan Laimi tam sawn tla cu malte sumpai kan nei deuh ih malte thil kan vun ti thei deuh tik le kan ṭong dan, kan um dan tla hi a thleng aw hngal ṭheu ih cun kan nei lo deuh le kan lang tuk lala ih kan thleng aw lala ih cun kan lungawi caan tla le kan mithmai kan um dan ah a lang aw hngal ih, cuvekin minung pheiphei tla cu thleng awk thil ziangtinkim hnak hmanin thleng awk ol bik hi kan si ih, ṭong ka let ve ṭheu ih, ṭong ka letnak hi Kum a rei ve tuk thlang i, full time in ka let caan a um i, part time in ka let caan tete a um i, caan caan le thawnginn i ka feh caan tla a um i, a caan caan le tlawnginn i khi vek conference caan i ka feh caan tete tla a um ṭheu i, voikhat cu nazi 8 sung ṭonglet dingin in ko tikah kha, kei khal le ka va feh ve i, ka ṭongletnak kha mental hospital deuh kha a si i, i vek i thluak lam i buainak nei deuh hmun ah khan in rak letter i, a sunglam ka va feh cu an tokham ti vek tla rit zetzet in an ret i, hiti khai thei lo dingin, cun a kiangkap ah plastic bag ti vek le yang yang tla kha ken theih lo. Khimi a sung kan lut ve te in check thei, kan thawmhnaw yang yang in check thei, plastic bag ti vek tete tla hi yang ah so cucu a poinak san kan ti. Aw, plastic bag ti vek an hmuh nan rak tan pang a si le, anmah le anmah tla an rak that aw pang ding ti vek kan phang ruangah kha, cumi ruangah kha vek tla kha kan ken siang lo, in ti i, kan phone pawl tla kan ret ṭheh i, kha vekin ṭong va let ṭul caan a si i, cutikah ka letmi pa pakhat cu kum upa zet ve zo, kum 50 le ti a si ve zo i, cutikah Kawl ṭong i let ṭul kha a si i, Khristian mi a si ko i, cucu kan vun kom awk tikah ni thum sung kha nazi 8 sung ka let i, nitin deuh tawh kha kan tong awk tikah kha, Pathian thu tete tla kha kan rel khawm awk tikah, yang tin saw Pathian thu te hi na thei ko maw ti i kan rel tikah thil a cang dan kha amah tla in punpun linlin in sim ve, yang tin saw hi vek dinhmun ah na thleng thei i ti kan vun ruah awk tikah hitin si in ti i, a hmaisa ah Kawlram lam ah fala ti, nupi ding i ka ruahmi ka nei i, cumi hnenah khan sumpai in dil tinte, phuhrung lo tein ka kuat ringring, yang hman siang lo mi nei lo tein ka kuat ringring, hi zat ka ṭul in ti si le, hi zat ka ti i ka kuat ṭheu a ti. Cun inn ti vek tla le, inn lei ding ti vek tla le ka kuat ṭheu i, innpi tla pakhat ka leisak. Cun mawtaw ti vek tla le ka leisak i, a ṭul dan dan in ka rak leisak a ti. Asinain, a rei i kha vek pawl ka leisak hnu lamah khan a rei i in be nawn lo a ti ni khat cu. Cu vek dinhmun si tikah kha in biak nawn lo te ka mang a bang tuk i, yang tin saw hi vek in biak nawn lo thei ka ti i, mi dangdang sung le khat pawl tla ka contact tikah kha zohman contact nak nei lo kha ti khan kei le ka saving i ka neihmi hmuahhmuah le ka kuat ṭheh zo fawn. Cun vansiat thlak ah a khami kum ah ka nu in le in liamsan a ti. Cu vek dinhmun si tikah kha ka seipiat tuk i keimah le keimah tla, yang saw suicide an ti ti mah le mah kha, ka nunnak leilung tlunah hin nunsan ka nei nawn lo. Khawm tla ka khawm ve ṭheu ko ti caan caan le, asinain kha ka nunnak ah kha Pathian thawn a hlat vivo thlang pan te ti, mah tein Bible siarnak, mah te thlacamnak a nei lo tikah kha, a rei a rei tikah kha Pathian thawn in a theih lo ran te ah kha ra hlat vivo tikah keimah le keimah tla hiti awk aw tha ti tha ka rak tum i, nang ka thi hlan te ah ambulance 911 in rak run ngah pang i a ti. Poi ka ti zet, kei tla cu thi ka ready zo dan yang ah so hitin ka nun Pathian in in zuah ti tla hi ka thei lo ti khan kha in sim i, ka pu si le cu Thailand Bible ka run lo ken ding ka ti, Bible te ka ken i kha ti khan ka tan ta i, nidang cu kan tong aw man nawn lo i tun ni te, tun ni tun sun ah te yang vek dinhmun ha a um ding ti kha rel theih a si lo i, cu vekin ka rel duhmi cu, kan zoh a si le cu thlengawknak ruangah minung nunnak a rak siat thei dan zia hi, amai nunnak ah a falanu a biakmi, a ruahsanmi, a hngauhsanmi in a turn back, Mirang ṭong cun turn back ti, a dung tunsan tikah khan a nunnak ah a fek a nat dan zia kha, minung pawl kan thlengawk ol dan zia. Himi amai nunnak ah tampi keimah tla, aw, si ngai si, minung hi rinsan kan va tlak lo em, ruahsan ding tlak hi an va um lo em ti hi nun ah hin thazaang tampi in pe. Cun ah kan nupi, kan pasal le tla siseh, rualpi ṭha si khal, tla siseh, sungkhat u le nau khal siseh hi, zohman hi zianghman kan si lo i, cun ṭhen thu pakhat te ruangah maw, yang mi ruangah si maw, kan nunnak i a thil thleng danglam mak a um ruangah si maw, kan voi kha, yang saw, dungtun aw thei ringring kan si, minung hi thleng aw thei ringring kan si timi hi ka nunnak in thazaang ka ngahmi si. Cun minung hi, minung rengreng hi thil thleng awknak kan nun ah a thleng tikah change timi, thleng timi hi kan nunnak ah a thleng tikah tuar kan har zet ih, tun upama pohman ih, normal activity ih a cangmi thil, tun zing kan tho ih hna kan ṭuan ih, weekend le, kan ra khawm ih ti vek ih normal te thil cangmi hi cu kan tuar thei. Asinain thil a piawngli a vun um ciah khan kan nunnak ah thil pakhatkhat sunnak si maw, lo hmanah ngahnak khal si, kannih Laimi tla cu kan bitung kan rel vek khan sunnak nak hman ngahnak hi kan tuar har sawn. Ṭheu ih kan nunnak ah awngmin hmuh pakhatkhat si maw, iang iang si maw, a um asile kan nun ah hin khami hi kan tuar thei lo ṭheu sawn si maw ti ih ruah ding tla tampi a um ih, khavekin tuini tuizan ah, kan zoh asile cun, kan kiang kan kap kan zoh asile cu, an thleng awk tikah har kan ti zet ṭheu. Cun leilung tlun ih kan um sung cu thil cu thleng awk ringring ding, thleng awkmi leilung tlun ah le kan um fawn ih, khami kha cu, kan luai thei fawn lo. Cuvek dinhmun kan si tikah khan kannih tla hi kan fale hi nauhak tete an si ih, tun vek tein an um ringring ding hmang kan ruah lai ah kum khat hnu kum khat an rak upa vivo ih, le hnu kum 18, 19 an vun kim cun anmah tein college an kai thlang ding, anmah tein an um thlang ding ih, khavek le big change kan nun ah kha, change tumpi tla ra suak leh tla si thei. Khavek thotho kan nun ah khan thil hi thleng danglamnak hi a um ringring ṭheu ih, khavek caan ah cun Pathian hi kannih zumtu hrangah cun Pathian kan neih ruah, Pathian, amah, in biakmi Bible kan siar ih, amah hnenah tla thla kan cam a si ahcun kan nunnak ah himi hi tuar theinak Pathian in in pe ṭheu a si timi te kha ka run rel duh ih, Matthai bung 24 cang 35 ka run siar duh ih, Matthai bung 24 cang 35 ah, cule nan mit, mi si lo deuh ih, Matthai bung 24 cang 35. Lei le van an hloral ding, asinain ka kamsuak thu pawl cu an hloral hrimhrim lo ding, a ti ih, cunah himi Bible kan siarmi hi, siat thei lo le hloral thei lo a si ih, bang awk ringring, normal te ih um ringring a si ih, cun cumi lawng hman si lo, Pathian ih in duhdawtnak hi a normal ringring, nupa kan duhdawt awknak tla hi rei cun a rak ziam thei thotho, minung kan rak duhdawt awknak tla hi a rak ziam thei thotho. Sikhalsehla Pathian ih in duhdawtnak cu kumkhua in a hmun ringring a si timi te kha thazaang ka run lo pe duh ih, cunah mi tuni, Bible kan siar vek khan kan nun ah, hivek a thlen tikah khan zumlotu le zumtu kan danglamnak cu zumlotu pawl cu mitung kan rel vek khan ti, drug in si maw, lungawinak an hawl lo len, hivek an nun ah thil harsatnak le thil thleng danglam awknak a thlen tikah umdan an thiam nawn lo ih, Pathian, nain sikhalsehla kannih zumtu hrangah cu Pathian hnenah kan kir in Pathian hnenah thazaang kan ngah, kan lak thei ringring a si ti kha run rel ka duh ih, cunah kan sermon hlante kan run siarmi Hebru bung 13 cang 8 ah tla siseh, Jesuh Khrih in kei cu tunni siseh, thai tla siseh, kumkhua in ka danglam dah lo, ka lo duhdawtnak tla a danglam dah lo a si tiin thazaang in pe ih, cumi ruangah Jesuh Khrih a neitu pawl cu hivek caan ah tla tuar theinak Pathian in in pek vekin tuini ah teh, rundamnak co na si ve zo maw? Himi hnangam daihnak le danglam dah lo Jesuh Khrih hi, rundamtu ah na cohlang ve zo maw timi kha thazaang kan run lo pe duh ih, a tlai tuk hlanah ra pan ve awla, rundamnak hi ra pom in Jesuh Khrih kha keimah in zumtu, in runtu a si timi ih kan zum lawngah te hin kan nunnak hnangam daihnak le ziangvek leilung tlunah harsatnak le thawmvang ṭha lo lo ra thleng khal sehla hnangam daihnak in petu amah lawng a si timi te kha thazaang kan pe aw thei sun sisehla kan siarmi le kan relmi zate par Pathian thluasuahnak in peksak hram seh.